Naimbag nga orasmo, Kayla. Adda kadi ni manangmo? Adda, Manong Mulo. Adda idiay siledna. Sumrekka, a. Agyamanak, ading Kayla, a. Mabiit laeng, ta iunegko toy sandia a pasarabok ken ni manangmo. Alla, nagdakkel met dayta a sandian, Manong. Talaga a pinilik tay kadakkelan a ginatang, ading. Ta ammok ngamin a paborito ni manangmo daytoy. Oh, excuse me, a, ading. Ala, idisom dita lamisaanen, Manong. Talaga nga ammom ti paborito ni manangko a prutas, a. Wen, a. Nangruna dayta nalabbasit a sandia. Kaykayatna dayta. Wen ngarud, kanayon a gumatang iti sandia, ta pasaray-igiddanna a kanen no mangankami. Wen ngarud, nakitak no kasano ti pannanganna iti sandia. Madlaw a paboritona talaga. Ala, urayem biit ni Manang ta innak ayaban iti siledna, Manong Mulo. Pag-awidemon, haanko nga kayat nga makita ti panagruprupa data nga Mulo, Kayla. Inka biit kasarita a, Manang, ta kababain met. Sapay ammona nga addaka. Ket ibagam nga nasakit ti ngipenko a, ket haanak nga makasao, kunam. Mabainak. Sikan a ti mangibaga. Diak ngarud kayat nga makita ti panagruprupana ta kasursuronko. Makapabakwar diay rupana. Nalabeska met nga agsasao, Manang. Nasingpet met ni Manong Mulo a. Inka papanawen, kunak ne. Haanak nga pagpungtoten, Kayla. Hay, sapay adda pasarabona a nagdakkel a sandia. Burakakto pay iti sangoananna. Alla, saan a. Sayang, kasaritam laengen ni Manong Mulo. No talaga nga awan namnamana kenka, diretsaem a nga ibaga tapno sardengannakan a sarsarungkaran. Sige man laengen. Ay, makangngeg kaniak iti agkakasakit nga sarita daydiay nga tao. No kasta, talaga nga awan namnamak kenka, Nelia. Nakasaganaak met nga aguray, uray mano a bulan wenno tawen, basta adda koma namnamak kenka. Awan ngarud, haanka nga makaaw-awat. Nelia. Agpakpakaasiak kaniam, ania? Sardengannakon nga sarsarungkaran ta haanka nga kayat. Haanka nga type, haanka nga pagan-ano. Isu nga agbirokka iti sabali nga armem. Ala ngarud a, narigat met no ipilitko ti bagik kenka. Aklonek a ti gasatko. Ket wen a, kasta nga talaga ti rumbeng. Adu met ti babbai ita. Ala ngarud, diakon agbayag. Agyamanak laengen iti orasmo, Nelia. Nay, agim-impakeka met, Mulo, anakko. Papanam? Innak agtrabaho diay siudad, Nanang. Nay, kellaat sa ti ipapanawmo, anakko. O, Nanang, ta nagpatulongak a dagus iti kalugarantayo nga agtrabtrabaho idiay. Napaayak met ngaminen ken ni Nelia. Isu nga umadayoak pay laeng tapno makailiwliwagak. Nasakit ngamin ti pannakapaayko. Idi pay la ngamin nga ibagbagak a sardengamon nga armen ni Nelia, ta madlaw nga awan panaggustona kenka, anakko. Ti ammok a, agtinnag met la kaniak, Nanang. Ngem saan met latta gayam. Ay, ania ngarud a trabaho ti serkam idiay siudad ngay? Bager iti maysa a groseria, Nanang. Iti kadi groseria a pagtrabtrabahuan dagiti dadduma a babbarus ken babbalasang ditoy lugartayo? Wen, Nanang. Ala, nasayaat met ngarud. Ta pasig nga am-ammom dagiti katrabahuam idiay. Ni, Manong Mulo, papanam? Addaka met ditoy waiting shed. Agurayak man iti tricycle, ta agpasiudadak, Kayla. Sika ngay, papanam met? Nagdakkel met ta bagmo. Sumrekak iti trabaho idiay siudad, Manong Mulo. Ay, no kasta, agkuyogta ngaruden nga agpasiudad. Papanam kadi idiay siudad, Manong? Sumrekak met laeng iti trabaho. Inserreknak ni Nestor a kalugarantayo iti groseria a pagtrabtrabahuanna. Ha? Alla, no kasta, maymaysa a groseria ti pagtrabahuanta? Ha? Nag-applyak met kas sales lady idiay. Kasta aya? Agtrabahoka met idiay? Wen, da Manong Nestor met laeng ken ni Joe pay a kabsatna ti nangiserrek kaniak idiay. Aya? Maymaysa ngarud ti turongenta, ading Kayla. Nasayaat met a nagkuyogkayon nga immay, Kayla, Mulo, ngem aguraykayo. Naimbag man ta nagranakayo. Nagranakami idiay waiting shed idiay lugartayo, Jopay. Ala, agsaganakayo ngaruden, ta mangrugin ti trabahoyo no madamdama. Ken maymaysa a balay ti pagnaedantayo amin a trabahador ditoy groceria. Manmano ti stay out, isu a datayo ti agkakabbalay nga stay in. Delia, asino diay sangailim itay? Nagadu met ti tulbek nga agkakalumbiten idiay pantalonna. Ay, big time daydiay nga agar-arem kaniak, Tatang. Big time nga? Baknang? Wen, adu ti lugan ken balayna nga papaabanganna. Ania, kasta aya? Naimbag no baro pay daydiay. Kasla nataengan metten. Nasurok sa met a 40 ti tawenna. Wen, ngem ayos laeng dayta. Ubing pay ti kasta nga tawtawen. Ket kayatmo daydiay? Wen a, Tatang. Ngem haanko pay laeng nga aklonen. Agpakiputak met bassit, a? Kaano ngay nga aklonennak, Nelia? Nabayagen nga agar-aremak kenka. Nasuroken a makalawas. Ay, unayen, nabayag aya para kaniam dayta makalawas laeng? Ay sus, nabayag daytan a. Ket no idi kaub-ubingak, ket kabayagan dayta makalawas a panagaremko. Maysa wenno dua aldaw ket aklonendak a dagusen. Ket sabali idi a, sabali met tattan. Aklonennak ketdin, ta agasawatan. Haanakto ngata nga agladingit iti sidongmo, Manong Randy. Baka ngay pagsangitennakto? Saan! Apay koma a pagsangitenka? Paragsakenka ketdi a. Ta pagnam-ayekto ti biagmo. Adu ti papaabangak a balay ken vanko. Isu nga agbiagka a kasla prinsesa iti poderko. Sige ngarud a. Aklonenkan, Randy. Ket kaano ngarud nga ikasarnak ngay? Ay, iti kabiitan a panawen a. Agkasarta iti bongga. Ay na, nagmayaten. Adu manen ti umapal kaniakon. Ano, kaskasano? Ket kasano? Datan? Wenen a, Randy. Mula, rummuarta ngaruden, ta inta agrambak. Rambakanta ti umuna nga aldawta, kas agayan-ayat. Apay ngay nga hotel met nga dagus datoy immayanta, Randy? Wen, tapno makainanata. Nabannogta a nagpasiar itay. Isu nga aginanata met a. Haanta met nga nabannog, ta napanta laeng nangan idiay restaurant. Panagriknak ngamin ket nabambannogak. Aginanata pay, satanto agawid. Ket wen ngaruden a, sika ti makaammo, Randy. Sorry, Kayla, no agaremak kenka. Diak met ngamin mapaglibakan ti riknak bayat ti panaglabas ti aldaw. Na-develop metten ti riknak kenka. Sika gayam ti ay-ayatek. Mang Mulo, ania laengen ngay ti sawen ni manangko no maammoanna nga agar-aremka kaniak? Nangruna pay no aklonenkan. Awan bibiang ni manangmo kadata. Ti koma laeng maipapan kadata ti panunotenta. Kinapudnona. Ay, kababain koma nga ibaga daytoy. Ngem, alaman laengen. Nabayag metten a crush ka, Mulo. Ania? Agpayso, Kayla? Wen, isu nga aklonenkan. Oh, agyamanak, Kayla. Kayla, asino diay nakamotor nga nangitulod kaniam? Haanko nga makita diay rupana ta nakarikep met diay helmetna. Ay, kua, ni Mulo daydiay, manang. Mulo! Apay nga intulodnaka? Wenno inarkilam diay motorna? Saan, manang. Addan nagkinnaawatanmi. Ania? No kasta, insublatnaka nga inarem daydiay nga tao? Wen, manang. Ket inaklonmo met? Wen a, ta ay-ayatek met, manang. Ay, Ay, haanka nga agpanpanunot nga. Ah? Ni, apay ngay a kasta ti saom, Manang? Ammom nga binastedko, inaklonmo met. Isu ngarud nga haanko nga inaklon, ta haan nga pasado iti standardko. Sabali ti standardmo, sabali met kaniak a, Manang. Ay! Diak kayat ni Mulo nga para kaniam. Haankayo nga agbagay. Sinaam ketdin ta nasapa pay laeng. Agin-innayatkami ken ni Mulo, Manang. Ay! Basta haanko nga kayat daydiay nga agbalin nga bayaw. Awan napintas nga masakbayam idiay ta padata met nga mamirmiraut. Ne, apay a malmaldayka, Kayla? Adda kadi parikutmo? Kasano, Jopay? Panawannakon ni Mulo. Ha? Papananna? Nagpakadan idiay groseria idi kalman. Agap-apply ngamin para abroad. Ania? Kasta aya? Ay, ket mayat a no maka-abroad tapno daraskayo a makaurnong. Ket, saankayo pay nga agkasar? Saan pay a, ta agurnongkami pay iti pagkasaranmi, friend. Wen, mayat ti kasta. Panunotenyo pay nga umuna ti masakbayanyo. Sabagay, mabiit laeng nga aglabas ti tawen itan. Wen met ketdi a. Nelia, bumangonka ditan, ta inka mamigaten. Mano nga aldawen a kasta ti diyarmo? Aglaladutka kanayon. Ay, adda ngarud kayatko nga kanen. Igatangandak man iti native nga mangga. Ha? Nay, apay? Aginawka? Wen ngarud, ngem haankayo nga madanagan ta ikasarnak ni Randy. Bongga pay a nga kasar ti mapasamak. No kasta, ibagam ta pagsasaritaantayon ti kasaryo. Ibagam ta dumanondan. Wen, Tatang, basta igatangandak ngarud iti mangga tapno sumaranta ti riknak. Nelia, kailiwka unayen. Randy, adda ibagak kaniam. Diak ammo no maragsakanka wenno ania. Ania dayta? Ay, masikogak. Ania? Ni, nagbiit metten a nakargaanka. Ket namnaminsan la a nailaw-anta. Ket adda kano met nga talaga ti kasta. Ken sika laeng met ti nakagaraw kaniak. Huh? Kasano daytan ngay? Ha? Apay, adda problema? Haanmo nga kayat ti panagsikogko? Ay, kua, saan a kasta. Ngem naklaatak la ngamin. Dumanonkayo kanon, kuna ni Tatang. Sige, ta kasaritakto dagiti dadakkelko. Agawidak idiay lugarmi inton bigat. Ta innak ayaban ida. Ayandan ngay, Manang? Itay pay nga ur-urayentayo ti nobiom ken ti partidosna. Ngem dida met la sumangpeten. Aldawen. Ay, haanka man met nga agganat, Kayla. Suroam man met ti ag-uray. Natrapikda siguro a. Dinamagmo kadin no ayandan, Manang? Haan ngarud nga makontak ti cellphone ni Randy, ta awan la ketdi signalna. Ha? Ay na, makiasawakan, Manang. Kellaat met ti pannakiasawam. Ken masikogka payen. Addanton kaanakak. Wen a. Ket kumustakayo metten nga ken ni Mulo? Sininaamon? Saan a, ta agin-innayatkami met, Manang. Agkasarkaminton, apaman a makabakasyon manipud abroad. Ay, no kasta, nag-abroaden daydiay nga Mulo? Wen, kapampanawna la idi naminsan a kalman. Ket nakunana a diakon agsubli iti trabahok, ta isu la kanon ti agtrabaho. Ne, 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 ne. Imbag man ta naka-abroad daydiay nga Mulo. Ngem, ha? Uray pay, haankayo latta nga agbagay. Ha? Nelia, awagam man diay nobiom. Nagbayagdan ngay. Matektekanen dagiti kakabagiantayo nga agur-uray iti idadanonda. Apay ngamin nga inay-ayabanyo dagita nga tattao? Ket dumanonda pay laeng met. Haankami pay met nga agkasar. Ket kayatda ngarud met ti dumngeg iti saritaan. Isu nga awagam no ayandan. 4 nga orasen nga agur-uraytayo. Nakabaybayagda met. Hello, Randy. Hello, asino daytoy? Ni, dakayo kadi ti nanang ni Randy, nana? Kaduayo isuna, ayanyon? Ania nga ina nga ibagbagam? Asawak ni Randy. Ha? Asawa? Apay, asinoka? Ania't masapulmo iti asawak? Addakami ditoy airport ita. Agtourkami idiay abroad. Ania? Ay, kua, kayatko koma nga kasao. Adda ngamin napateg nga ibaga kaniana. Wen, mabiit laeng ta napan la nag-CR. Ay, adda ita met gayamen. Sweetheart, adda awagmo. Kasaritam biiten. O, sige. Panawanka pay ditoy, sweetheart. Hello? Randy, agpayso aya nga adda asawam? Wen, isu a pasensiakan. Sorry no naglibakak kenka. Dika mabalin nga ikasar. Ta kasadoak iti immuna nga asawak. Ket maikatlon nga asawak ti kaduak ita. Ania? Kasanoak ngaruden ngay? Kasanon ngay toy sikogko? Namnamaanmi man laengen ti iyumayyo tatta. Ulbodka met gayam! Awan babainmo! O, sige, bye! Ay! Kasarsaritaka pay laeng! Hello! Ay! Kasanoak tattan ngay? Ita ta nakapagpasngaykan, ania't planom, Nelia? Ag-applyak nga ag-abroad, Tatang. Ket dawatek ti tulongyo ken ni Kayla. Aw-awirenyo pay laeng a ti anakko. Dika madanagan, Manang. Dimi baybay-an ti anakmo. Ay, agyamanak, ading. Haankayo nga madanagan ta no maka-abroadak, paw-itankayo nga dagus iti kuarta. Molo? Ha? Ay! Nelia, sika met gayam dayta? Kunakto pay ket nga sika dayta. Ay na, talaga nga nailet ti lubong, ania. Asino ngay ti mangipagarup nga agsarak manen ti dalanta? Ket idtoy pay abroad. Naibaga ni Kayla ti panag-abroadmo ditoy. Ngem diak ninamnama a makitaka. Wen ngarud. Unay metten, inturturong sa met ni gasat. Ket kumustan ngay? Ay wen, inta agmerienda ta pagis-istoriaanta. Ha? Ay, wen a, Nelia. Ket kumustakayon ngay idiay kabsatko, Molo? Saankayon sa met nga naragsak? Saan man a. Naragsakkami, Nelia. Agbakasionak inton umay a bulan. Ket no kaskasano, agkasarkamin. Ha? Ay, saan pay met a. Aniakayo metten? Urayenyo met ti panagbakasionko a. Sakayto agkasar. Ngem ag-urayka kadi. Di ba inayatnak met idi, Molo? Apay, napukawen ti panagayatmo kaniak? Ay, kua, wen a. Nabayagen. Manipud inaremko ni Kayla, naibaw-ing kenkuanan dayta. Ania? Nagsakit metten dayta nga ibagbagam, Molo. Ngem uray no kasta, ipalapalko latta daytoy riknak a. Ha? Kinapudnona, adda limed nga panagayatko kaniam idi ngem binaliwalaak laeng. Ta ti ammok ket haan nga pumintas ti biagmo. Ngem tatta, bimmaknangka metten. Adun ti naipundarmo nga sanikuam idiay pagiliantayo. Ay, nakababain man ngem awan met siguro dakesna no ibagak ti pudno nga marikriknak, ania? Pasensiakan. Ngem addan ni Kayla nga ay-ayatek. Ay, basta. Siak ti immuna nga inaremmo idi. Siak ti immuna nga ayatmo, Molo. Subliantan a diay napalabas. Papuskolakon ti rupak. Siakon ti ag-arem kaniam. Molo, I love you. Siak ti immuna nga ayatmo, di ba? Siak a ti pakasaram koma. Ania? Hello, Manang. Hello, Kayla. Nagkitakami ken ni Mulo iti abroad. Ah? Kasta aya? Ket nasayaat a. Agbakasyon kano inton umay a bulan ni Mulo, manang. Ay, hanen nga matuloy ti panag-awidna wenno panagbakasyonna. Ta urayennak kano. Agkuyogkaminto ta isunto ti panagkasarmi. Ha? Aniat kayatmo a sawen, manang? Nakaamiris ni Mulo, Kayla. Siak kano ti immuna ngamin nga inayatna, isu nga siak ti ikasarna. Ania? Agpayso met ngamin, di ba? Siak ti immuna nga inaremna idi. Isu a siak ngarud ti rumbeng nga ikasarna a. Naginnaremkamin iti abroad. Isu nga lipatemon ni Mulo, ania? Ania? Hello, Mulo. Ania diay inyawag ni Manang Nelia? Agpayso kadi daydiay? Imbagana nga, ania? Isu kanon ti pakasaram. Ania? Ay, awan kinapudnona daydiay, Kayla. Kinapudnona, kanayonak nga awisen a rummuar. Ngem kanayonak met nga agkedked. Ha? Kanayonna nga ibaga a sublianmi kano ti napalabas. Ket kunak met, awan rumbeng a sublianmi, ta awan met ti nagkinnaawatanmi idi. Mulo, amangan no masulisogka iti kabsatko dita. Saan. Unaykan aya. Dika kadi madanagan. Ta uray aniat mapaspasamak, sikanto laeng ti ayatek. Ket urayem ti panagawidko, ta agkallaysatan, Kayla. Agyamanak ngarud, Mulo. Ania ngay, Nanang, Tatang, sino ngay ti sungbatak kada Indoy ken Jane? Ay, ket sika, anakko. No asino ti kursunadam kadakuada. Diak ngarud nga ammo. Haanak ngay nga makadisdesision. Kasla met nga kayatko isuda nga dua. Maysa laeng ti piliem, Nili. Mabalin aya met ta dua? Ket asino ngay ngarud ti piliyo, Tatang? No siak ti pagpiliem, ni Indoy, ta kalugarantayo. Ammomon ti family background na. Nasisingpetda nga agkakabsat, ken awan bisio ni Indoy. Sika ngay, Nanang? Agpadakami iti amam, anakko. Ni Indoy met kaniak. Apay ni Jane, hanyo nga kayat? Okay latta met a. No isu ti kayatmo, ta kasla nasingpet met. Ta uray medio lumakayen, madlaw met a nasingpet. Isuna laeng ta tagakabangibang nga ili. Wen ngem naam-ammokon a isuna. Nabayagkamin nga agam-ammo, ken nasingpet met laeng. Wen, kasla nasingpet met laeng daydiay a Jane. Nadayaw pay, ta tunggal umay ditoy balay, kanayon nga agmano. Ay, no mabalin la koma nga duada laengen nga sungbatak ket aramidek. Ngem haan met ngamin. Ay, anakko, piliemon tay kapkapnekam. Sika ti agdesision iti dayta, ta sika ti makiasawa. Opinionmi laeng diay naibagami. Sige ngarud. Majority wins. Ta ngay duakayo nga nangpili ken ni Indoy. Isuna laengen a ti sungbatak. Agyamanak ta dinakon pinarigat a nagdaton kenka. Nakaragragsakak la unay, Nelly. Sika ngamin ti pili da Nanang ken Tatangko, Indoy. Ngem ketdi, ay-ayatenka met. Dakkel ti panagayatko kaniam. Ay na, agyamanak a. Ket kasano? Tulagentayon ti panagkasarta? Ni, ket sika, a? No ania ti pangngeddengmo, di isu ti masurot. Ket pakaragsakak no kayatnak nga ikallaysa. Nagkas-ang metten dayta nga ipaspasabatmo kaniak, Nelly. Kunak no good news ti ipadamagmo kaniak. Saan met gayam. Ni, ala, agsangitka metten, Jane. Ninamnamak ngamin a siak ti aklonem, Nelly, ngem saan met gayam. Ay, sorry nga talaga, Jane. Haan met ngamin nga mabalin nga duakayo nga sungbatak. No mabalin koma nga dua ti pakiasawaan, a ket duakayon nga sungbatak. Mala, uston, haankan nga agsangit, Johnny. Haan nga bali ta friends ta latta, ania. Ala wen, dika madanagan. Pilitek nga aklonen ti gasatko kenka. Ket no adda problemam, dika koma agbain nga umasideg kaniak. Ta sidadaanak latta a tumulong kenka. Ha? Agpayso, Johnny? Wen, ket bay-amon dagiti inregregalok kenka. Diak sublien dagidiay. Kukuam aminen. Sapay adda imetko a couple shirt ken couple pillow. Saggaysata koma. Ay, sayang ngarud, a. Ket itedmo latta kaniak a ta usarenmi ken ni Indoy nga boyfriend ko. Ala, wenen, itedkon kadakayo, Nelly. Agpakadak ngaruden. Ket sapay koma ta naragsakkanto iti denna ti pinilim a lalaki. Nagsingpet daydiay nga Johnny. Uray no pinaayko ket intedna latta dagitoy. Nay, ania ngay dagita, anakko? Agpada nga t-shirt ken agpada nga pungan. Saggaysakami kano koma. Ngem dinawatkon a, imbagak nga usarenmi ken ni Indoy. Ket, wen, kunana met. Maasianak met ngarud iti langana a pimmanaw ditoy balay itay. Nalpay diay abagana. Ken kasla agkakapsut a naglugan iti luganna. Ket gagangayna a ta napaay ngarud. Adda aya met aglaglagto nga napaay? Talaga nga kasta. Sayang laeng ta maysa laeng met ngamin ti agbalin nga asawa. No dua koma, di duada nga pakiasawaak. Nga maysa laeng met gamin. Nalpas met laengen ti tulagan para iti kallaysa da Indoy ken Nelly, abalayan. Wen ngarud, abalayan. Nagbiit. Kaano la ida agararem ti anakko iti anakyo? Ngem ita natulagen ti kasarda. Wen ngarud, abalayan. Ket maragsakankami, ta ni Indoy ti pinili diay anakmi. Ammomi ngamin a nagaget ken nasingpet ti anakmo, abalayan. Ay, ket pagyamananmi met a no welcome ti anakko iti pamiliayo, abalayan. Wen a, abalayan. Kasta met kadakayo. Mayat ta awan sabsabali. Kaarruba first a kunada, ania, abalayan? Wen a. Nay, apay dagita badom, Nelly? Yim-impakem metten. Mapanakon ag-iyan idiay balay da Indoy, Nanang. Ania? Apay ngay, ket dikay pay met nagkasar? Ket dandani metten ti kasarmi. Uray pay a. Agdennakayonto no malpas ti kasaryo. Ditoyka pay la balay nga agnaed. Agkasarkami ngaruden iti mabiit. Makabulan laengen ti urayen ket agkasarkamin. Ket isu met, makabulan laengen ti urayem. Agdennakayonton kas agasawa. Basta mapanakon idiay. Nelly, ibagam man ken ni Nanang, ta isu pay laeng ti mapan mangipastor iti inuang. Ni, apay nga kasta ti itsuram? Kasla agkakapsutka, Indoy? Wen ngarud, diak ammo no apay. Ala, apay ngatan ngay? Apay, adda aya sakitmo nga sigud? Awan met, Nelly. Kurang la siguro iti inana daytoy. Agimbagakto met laeng. Sige ngarud, ag-inanaka pay laeng. Haanka ngamin nga agbanbannog unay nga agtrabaho, a? Nagagetkan sa ngamin nga pirme. Saan met. Ay, diak ammo. Ta bigla met ti nakastoy ti mariknak. Nangankan, Indoy? Diak makapangan, Nanang. Nakapsutak, Nanang. Marigatanak payen nga agtilmon. Ay sus, apayen ngay? Napanan ni Nelly aya? Rimmuar met. Diak ammo no napananna. Nanang, maulawak. Ha? Ay, ala! Ala, ala, napusiawka metten. Ay, Ti nasayaat, ipanka laengen idiay ospital, anakko. Sige, agawidakon, Nanang, ta intaray kano ni Nanang ni Indoy idiay ospital. Ania? Apay, nagan-ano ni Indoy? Diak man ammo. Innak itan. Sige ngarud, anakko. Ayan ni Nanang, Nelly? Nag-awiden ta siak met ti agbantay idtoy. Ay, apay ngay? Nag-adu met gayam ti sakitmo, Indoy. Wen ngarud, agimbagakto met laeng, Nelly. Dika madanagan. Ay, nag-adu pay ti intedda nga agasmo. Ay, paspasam ngarud ti agpapigsa tapno rummuarkan iti ospital. Wen, makaruarakto siguro no bigat, Nelly. Nelly, pakiilotmo man toy bukotko. Nagsakit manen. Kaano ngata ngamin aya nga agimbagka, Indoy? Agimbagakto met laeng, baket. Mabiiten, isu nga anusannak pay la nga asikasuen, wen? Sige. Agtallikudka ngaruden ta ilutek data bukotmo. Darasem ta adda pay papanak. Papanam manen aya, baket? Kanayonka a rummuar. Ket innak agbirok iti pagsayaatan, a? Haanka ngarud nga makatrabaho, di siak ti agbirok iti pagkuartaan. Kumusta ngay diay asawam, Nelly? Kasdiay, a? Annay nga annay. Annay, annay laeng ti mangmangeg kanianan. Siak ket pinanawam. Asino ngay ti mangasikaso kenkuana? Ket adda met ni nanangna. Alangan nga siak nga kanayon. Siak amin. Ket kasta talaga a, ta agasawakayonton. Mabiiten ti kasaryo. Haankamin sa pay nga makakasar. Nakapsut met ni Indoy. Imbag no makamartsa ti kasdiay. An-annay ti ibagbagana. Baka maulaw ketdi. Agimbagto met siguron, a? Kitaento no kasano, Tatang. Sige ta innak makilabada idiay balay da Manang Panyang. Isu pay ti tangdanko, ta ne. Haan metten nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, ay na, balasangko. Sumroman ti sakit ti siketkon. Annayko. Nelly, sika man pay ti agluto, a. Nasakit ngamin ti siketko. Ay, nabanbannog ti tao nga sumangpet, siak pay laeng ti agluto. Pasensiakan, Nelly. Diak ngamin kabaelan ti tumakder. Nelly, addakan? Yalaannak man biit iti danum. Maysa met data nga Indoy. Immayak sa met idtoy tapno agkatulong. Aha! Nia ngay, dandanin ti kasarta. Kabaelamon ti bagim, Indoy. Nakapsutak pay met, Nelly. Itantanta pay laeng a. Agpapigsaak pay a naimbag. Ket wen a, ania ngarud ngay, awan mabalin. An-anusannak a wen. Pasensiaka la koman. Ay. Wen, sige, ta innak pay makilabada ngarud. Isu pay ti tangdanko. Dikan sa pay rummuar. Ta masakit metten ni Nanang. Awan agluto. Kasano nga adda kuartatayo ngay no haanak nga rummuar? Ay, isaganak laengen ti kanenyo nga panawak. Kumusta ngay ti follow-up check-up mo, anakko? Mayat man, Nanang. Ituloyko latta kano dagiti agasko. Ket no maibusko manen, agsublikami manen iti doktorko. Wen a, anusam ti agagas tapno agimbagka. Masapul a mamonitornaka kanayon ti doktormo tapno ammom no ania dagiti tumarem. Ay wen, ayan ni Nelly? Rimmuar met. Mapan kano agsapul iti pagsayaatan, Nanang. Ay, ammom, anakko, adda nadlawko ken ni Nelly. Kasla naglaka metten nga agung-unget. Nakamisuot pay a kanayonen. Saan a kas idi damo. Pasensiaanyo ni Nelly, Nanang. Ta bunga la siguro ti bannogna daydiay. Wen met ketdi a. Ay, nakababain pay ketdin. Isun ti mangas-asikaso kadata. Mairamanak pay nga asikasuenna. Ta pasaray sumro metten ti sakit ti saka ken siketko. Ne, apay a dika pay agawid idiay balay da abalayan, anakko? Ay, aglaladotak nga ag-awid idiayen. Mabanbannogak nga aglablaba iti ruar. Sa mabannogak manen nga ag-asikaso iti pasiente. Oho, makauma ketdi. Apay ngay a maumaka? Ket nobiom met ni Indoy. Umadani payen ti kasaryo. Aha! Kasla caregiver ti trabahok idiay balayda. Duada pay met nga agsakit. Dua ti pasientek idiay. Ha? Dakayonto met ngamin. Ne, apay? Kunayo nga ni Indoy ti piliak. Ha? Ania ngay? Mangipaspasubokayo. Ibagbagayo ngamin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saandaka met a pinilit, anakko. Nagdamagka met ngamin. Isu a sinungbatanmi laeng ti saludsodmo. Ngem ketdi, saandaka a pinilit a mangaklon ken ni Indoy. Ken maysa, sika met ti nagpilit a napan nagnaed idiay balayda. Basta basolyo. Basolyo ken ni Tatang. Inta met pasiaren ni Indoy idiay balayda a baket. Wen a, ta nay, di met rumrummuaren idiay balayda. Nakapsut kano latta. Wen ngarud, kaasi met ti agbalin a manugangta. Ay. Nay, adda met ti anakta. Naggapuam, Nelly? Dakayo ngamin! Apay manen aya, anakko? Imbagayonto met ngamin nga ni Indoy ti sungbatak. Ania ngay tatta? Agsaksakit nga kankanayon. Haan nga makaobra. Isu nga siak ti mabanbannog nga agub-obra. Ay, ket aganuska, anakko. Basolyo, no apay nga maparparigatak tattan. Basolyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawagka met. Kumustakan? Haan nga nasayaat, Johnny. Ay, mabalin nga agkitata? Ay, katuana. Sadino ti pagkitaanta? Sikan a ti mangibaga no pagkitaanta. Adda ngamin importante nga ibagak kaniam, Johnny. Ania diay kunam nga ibagam kaniak, Nelly? Ay, kua, baka adda ammom nga pangisarkam kaniak nga trabaho? Uray aglako no isu? No kayatmo, sikan ti pagbantayak iti puestok iti sabsabong idiay sentro. Ngem, agurayka. Nagkasarkayo kadin iti nobiom? Haan pay ta agsaksakit met. Huh! Madisdismayaak ngarud. Kasla nailaw-anak nga nangsungbat kaniana idi. Ania? Ay, o, sige, sige. Tulonganka ngarud, Nelly. Sikan ti agbantay iti maysa a puestok iti sabsabong. Indoy, siak ti binilin ni Nelly a mangasikaso kenka. Ta agtrabaho ket ngaruden ni Nelly. Talaga gayam nga impilinna ti pimmanaw. Diak pinalubosan, ngem nagpilit a napan. Ay, kasta aya? Ala, ket asikasuenka latta a, ta kasta met ti bilinna. Agyamanaka, ngem awan pangsueldok kenka. Kuna ni Nelly a paw-itannak iti sueldok. Isu a dimon problemaen dayta, Indoy. Ag-awidakon idiay balaymo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Ha? Adda kenka dayta, Nelly. Ngem ditoy puesto ti pagturogam, wen? Uray ta adda pagturogam ditoy. Ha? Ket idiay balaymo ngay? Adayo idiay, maymayat ditoy. Saan a bale, ta umayka paspasiaren ditoy. Sige ngarud. Naupayakon ken ni Indoy. Di bale ta hankami met nga nagkasar. Aklonenkan, Johnny. Ha? Ay, ket adda kenka dayta, Nelly. Ni, apay nga kasla hanka nga excited? Han nga kasla idi damo? Aha. Amman. Excitedak met. No kasta ngarud, datan. Wen a, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, ania diay naammoanmi? Pudno aya daydiay? Wen, haankon nga kayat ni Indoy. Kasta la ti kalakana kenka ti panangisinamon kenkuana. Ay, dika la maasian, anakko. Masakit ni Indoy. Ket ania ti kayatyo? Agtutuokak nga kanayon iti sidongna. Kayatyo aya nga mabaloak nga dagus? Dika maasian iti nobiom? Haan! Ni Johnny ti kayatkon. Isun ti pakiasawaak. Agawidka, ta agsasaritatayo. Ay, haanen, Nanang! Agyanakon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Haanakon nga agpawit iti sueldom nia. Bahalaka no haanmon nga asikasuen ni Indoy. Apay ngay, kaasi ti asawam no awan mangasikaso. Haanko nga asawa ni Indoy. Haankami met nga nagkasar, ken sinaakon. Ania? Apay ngay, kaasi met a. Ay, basta mandiakon. Naupayak kanianan. Ala, uray awan sueldok. Asikasuenkayo latta, Nana, Indoy, ta maasianak kadakayo. Apay ngay a naaramid ni Nelly ti kastoy kaniak? Wen ngarud, a. Nakakaasika met, anakko. Kasta la ngaruden ti kasasaadmo. Sininaannaka pay ti nobiam. Ala, dikay madanagan. Addaak laeng ditoy a mangtulong kadakayo, Nana, Indoy. Isu a dikay agsangiten. Naglutoak iti tinola. Inikkak iti bulong ti marunggay ken papaya. Padiguankayo, Nana. Ay na, agyamankami, balasangko. Nagsayaatka kadakami. Diak ammo no kasano a makasubadkami kenka, Hilda. Saan man a dayta subsubali ti ibagayo, Nana. Ay na. Nay, ania manen ti inyegmon, Hilda? Uy, talaga a pumigpigsakan a, Indoy. Makabangonkan a talaga. Makapagnakan. Wen a, napanak pay nagpastoran a. Ah, kitaem a, ta amangan met no mabegnatka. Dimo biglaen. Wen, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sika ti nangpatpatibker kaniak tapno pumigsaak manen. Ket ita, naimbagak. Wen, ngem dimo biglaen ti agtrabaho. Nana, adda koma ibagak ken Hilda. Mapankay pay la idiay kusina, wen? Ha? Ay, wen a. Maawatakon ti kayatmo a sawen, anakko. Kunak man no maturogka itoy puesto tatta, Johnny. Saan a mabalin. Ta ur-urayennak tay dingwenko idiay balay. Saan a bale, umayak manen no bigat, wen. Agawidakon, ta ne, rabiin. Sika, babayen, wen. Tay goodbye kiss-kon. Sige ngarud, ingatka a, wen. Mwah. Ha! Kunakto pay ket, husto ti nabayagen nga atapko! Ah, Nida, apay kasaka ditoy? Awananka iti bain a babai, garanggandiangka! Ay, ti buokko! Anakon! Nida, husto daytan! Nanang. Ha? Nelly, addaka? Ay na, naimbag man ta nagawidka. Alalala, sumrekka. Ngem, apay a kasta ti itsuram, anakko? Pinanawakon ni Johnny. Laslastugi met gayam daydiay nga adda met gayam asawanan. Ania? Kakaskasarda gayam. Idi pinaayko idi, adda gayam inkasarna nga dagus. Haanna nga imbagbaga kaniak. Ania? Isu nga nailawlaw-anak nga permi. Ay, asidegakon ita balay da Indoy. Kuna ngamin da Nana nga naimbaganan ket. Ala, dinak kien dita, Indoy. Ha? Kumalbalisak laeng, ania? Ala, apay, ania ti ar-aramiden da Indoy ken Hilda? Agkinkinnikida metten. Ha? Agkinnikida. Sada agkiss. Ania ngay dayta nga itsuraandan? Indoy! Lily, addaka? Nakapasiarka met? Naimbag man ta nakapasiarka, Nelly. Apay, ania ti ar-aramidenyo? Agkinkinnikikayo met. Gagangay ti agayan-ayat a, Nelly. Ania? Ay, naglokokan, Hilda? Pinagbantayka laeng ngem inagawmo met gayam ni Indoy kaniak? Ha? Inagaw? Di met nabayagen a sininaam ni Indoy, pinanawam pay ngarud. Idi a, ngem haan tattan ta agsubliakon. Ladingitek, Nelly. Ngem ni Hilda itan ti ay-ayatek. Ken di met addan sabalim idiay sentro. Ay, kua, awanen daydiay. Fling-flingko laeng daydiay. Ay, Indoy, urnosentan ti amin kaniata. Ngem, apay ngay, adda metten sabali nga kakinkinnikim. Di ba agkasartan? Sorry, Nelly. Sika ti immuna a nangisina kaniak. Isu a dinak met siguro mapabasol. Traidorka, Hilda! Impabantayko laeng ni Indoy kaniam ngem inagawmo met gayamen. Alla, ania ngay ti basolko, Nelly? Sorry a, ti ammok a ket dimon sublian ni Indoy. Traidorkayo ketdi nga dua! Linokonak laeng gayam, Eugene. Inulawnak laeng. Kunam nga ay-ayatennak ngem apay ngay nga sabali met ti ikasarmo? Pasensiakan, Mary. Awan maaramidak. Pinikotdak. Diak pay kayat ti matay. Pinangtaandak ngamin dagiti kakabsat ni Angela. Dakes kano ti pagbanagak no diak ikasar ti kabsatda. Kasanoak payen tattan? Baka agsikogak. Saan. Dika madanagan, ta dinto mapasamak dayta. Saanka nga agsikog. Ngata? Wen, patiennak. Sorry a talaga, wen. Nalaw-anak laeng. Nabartekak ngamin idi, isu a nalaw-anak daydiay nga Angela. Ngem sika ti talaga nga ay-ayatek. Sika ti arapaapko nga asawaen. Ngem awan maaramidak. Isu a sapay koma ta maawatannak. Diak ammo no kabaelak nga lampasan datoy nga pasamak iti biagko. Pangngaasim, Mary, ha? Dika makias-asawa iti sabali. Ha? Apay ngay nga lapdanna ket mangasawaka ngaruden iti sabali? Pakasarankanto met laeng. Isu nga urayennak, wen? Urayen nga? Kasano data? Dua ti ikasarmo ketdin. Ken papanam aya, apay nga kunam nga urayenka? Urayennak a mabalo. Ania? Inka man ayaban diay kaanakak ta mangantayon, Ildang. Inayabakon ngem dina met kayat ti umay. Agsangsangit lattan idiay silidna. Apay, ania't sangsangitanna aya? Ay, nagsinadan iti boyfriendna ta addan sabali nga ikasarna. Ania? Ne, kaano la idi naudi a nagkuyogda a nakaragragsakda? Wen ngarud a. Isu a nasakitan iti husto ta biglaan ti panagsinada. Diak ammo a no agpayso a pinikotda diay lalaki. Kasta met ti istoria ni Mary kaniak. Anian? Kaasi met ngarud diay kaanakak a no kasta. Wen ngarud a. Ngem talaga kasta a. Ania ngarud ngay? Awan mabalin. Ta ne, inton bigat kanon ti kasar diay ex-na. Inka manganen, Mary. Maysa aldawen a dika nangnangan. Agsakitka iti kasta nga ar-aramidem. Ay, tatta ti kasarda, Uncle. Siak ti nobiana ngem sabali ti ikasarna. Ay na, awatemon ti gasatmo, balasangko. Pinikotda ngamin. Siak ti ay-ayaten ni Eugene. Dika basta mamati iti aniaman nga ibaga daydiay a lalaki. Ania't ammom? Amangan no talaga a linokonaka laeng. Haan, Uncle. Siak ti love ni Eugene. Inagawda laeng kaniak. Nabayagen ngamin nga kursona daydiay amongna isuna ket isu nga nagballigi nga nangpikot iti boyfriend-ko. Ha? No kasta, boss-na diay ikasarna? Wen, Uncle, driver-na idi ni Eugene. Ania? Ay ket, ala, a. Awan mabalinmo ta agkasardan. Awatem ti gasatmo. Agpatibkerka, ket pilitem a lipaten daydiay a lalaki ta mangabaruananka. Dimo baybay-an ti bagim tapno saanka nga agsakit. Eugene, love, naragsakka kadi met laeng ita ta agasawatan? Unay-unay a, Angela. Oh, agpadata. Uray siak, diak mailadawan ti kinaragsakko. Siak siguron ti karagsakan a babai ditoy rabaw ti daga. Ngamin, kabukbukodankan, ken awanen ti makaagaw kenka kaniak ta agasawatan. Angela. Inta ag-honeymoon iti adayo a lugar, love. Agbakasionta iti uray makalawas tapno maipapasta ti ag-honeymoon. O, sige. Sika ti makaammo, love. Mary, kaanakan, ania man ti sangsangitam dita cellphone-mon? Awanen, Uncle. Nag-honeymoon-dan. Talaga nga agasawadan. Ay na. Tapno maliklikam ti agladingit, dimo buybuyaen ti ipupostda a ladawan ti ex-mo, a. Ad-adda a masakitanka no kasta. Kaano ngata nga maka-move on-ak, Uncle? Basta liklikam pay la a buyaen dagiti ipupostda a ladawanda tapno maka-move on-ka a dagus. No kasapulan nga i-block-mo ti ex-mo, aramidem tapno daraska a makalipat. Ay, haan a. Ania ngayen ti pangkontakak kaniana no i-block-ko, Uncle? Ha? Dimo kunaen a kayatmo pay la ti maaddaan iti komunikasion iti ex-mo? Basta adda nagkinarianmi ken ni Eugene. Subliannakto met laeng daydiay no mabalo. Ania? Wenno haan, baka no ag-apada ngay ket agsinada, sigurado nga subliannak met laeng. Ay sus, saan a nasayaat ti kasta a pampanunotem, Mary. Lipatem ketdin ti ex-mo, ta sumapulka iti sabali a pakiinnayatam. Adu dita ti mas nasaysayaat ngem ni Eugene. Haan, Uncle. Isu laeng ti lalaki nga naikari kaniak. Isu laeng ti love-ko, inggana tungpal biagko. Urayek nga agsubli kaniak diay ex-ko, Uncle. Maturogkan, Angela, ta innak pay agpaangin idiay terrace. Rabiin, love. Dika kadi pay maturog? Saanak pay a makaturog, love. Sumarunoakton, wen? Ay, sige ngarud, love. Ta no siak, makaturturogakon. Nabannogak a naggapu iti honeymoon-ta. Ni Eugene ti umaw-awag. Ay, thank you. Immawag met laengen. Hello, Eugene. Hello, Mary. Naimbag a rabiim. Kumustakan? Ay, kastoy a. Kanayon nga agsangit. Kanayonak nga mapuyatan. Haanak nga makaturturog. Nagsakit nga kanayon datoy pusok. Karkaro idi nakitak diay post diay asawam nga intagna kaniam. Nag-sweet-kayo nga nag-honeymoon. Dika agsangit. Dika madanagan. Ta pammarang laeng dagidiay. Ha? Masapul a pakisamaak ti asawak tapno saan a gumura kaniak. Baka mangngegnaka ita ngay. Saan, ta rimmuarak iti silagmi. Nakaturogen. Ngem talaga kadi nga siak ti love-mo? Wen, Mary. Uray kaduak ni Angela, sika latta ti sapsapulek. Kailiwkan. Maililiwak metten kaniam, a. Saan a bale, agkitatanto. Ha? Apay, mabalin aya nga agkitata nga uray addan asawam? Ket mabalin a. Apay koma a saan a mabalin ngay? Basta ilimedta, wen? Lalaingenta ti agilimed tapno awanto ti makaduktal iti aramidenta. Kaano aya ngamin nga mabaloka? Umadanin. Isu nga urayennak, wen? Ta no mabaloak, ikasarka a dagus. Mangamano ngata ngay nga tawen sakanto mabalo? Dayta maysa wenno dua a tawen siguro. Saan a bale, ta mabiit la nga urayen daytan. Ken mariknak, nakapsuten ni Angela. Ken adun ti marikriknana a nasakit iti bagina. Kasta aya? Wen. Isu nga anusam ti aguray, wen? Urayennak. Dika makias-asawa iti sabali. Ay, sige ngarud a. Haanak met ketdi nga agdardaras nga makiasawa. Basta urayenka ngarud a, wen? Dardarasem ngarud a ti mabalo. Nay, nagbakasionka met gayam, Derek. Kumusta ngay, barok? Kaano a simmangpetka? Mayat, Tata, simmangpetak di kalman. Aya, ay, bimmakedka a, barok. Ad-adda metten a timmaerka idi bimmakedka. Okay. Nangasawakan wenno baroka pay? Baroak pay, Tata. Awan met ngamin mailaw-an kaniak. Oho, napilikan sa met ngamin iti agbalin a nobia. Saan met, Tata. Ken diak ngamin masango ti agarem. Bisiak ngamin iti trabahok diay abroad. Ay, dayta laeng a. Ngem day, kitaem a ta amangan no mabaakanka, barok. Ngem no kayatmo diay kaanakak, armem man ketdi. Adda idiay balaymi. Saanen a nagaw-awid idiay balayda, ta saanda nga agkaalaan iti maikadua nga asawa ti amana. Ha? Asino, Tata? Ni Mary? Wen, barok. Adda idi nanobiona ngem nagsinadan. Isu nga armem man ketdi. No kayatmo a. Ta narigat met no saanmo a kursunada ket iritritok ketdin kenka. Asino ngay met ti saan nga agkursunada ken ni Mary ket nagpintas? Ha? Ay, armem man ngarud, barok. Kababain sa met, Tata. Baka diak maikari. Ay, ket padasem latta nga armen a. Ania't ammom? Amangan no sika gayam ti naikari a para kenkuana. Sige ngarud. Padasekto man a pasiaren. Ay, sorry, Direk. Ngem saradon datoy pusok. Haanakon nga makiinnayat iti sabali. Ha? Agbirokka laengen iti sabali nga armem, ania? Pasensiakan a nga taltalaga. Uray kasta ti kunam, saanak latta a mapukawan ti namnama, Mary. Ala, awanen nga talaga ti planok nga makiinnayat. Promise! Basta armenka latta, Mary. Agsardengakto siguro, inton makiasawakan ti sabali. Apay, ania't dimo pangayatan ken ni Derek ket nasingpet a baro daydiay? Napintas ti trabahona idiay abroad, ta seaman kunam man. Ania pay lat sapulem dita? Haanko met nga ay-ayaten, Uncle. Maymayat met nga adayo ni Derek a ngem diay ex mo. Ania met diay ex mo ngay? Istambay. Ay, basta haanakon nga makiinnayat, Uncle. Ay, dika man nagpili-pili, Mary. Aklonem ketdi ni Derek. Nasingpet a baro daydiay. Manmano ti kas kenkuana kasingpet. Nagaget pay. Adda pay balaynan. Nagdakkel diay kaipatpatakder a balayna. Haan met nga dayta ti pangrukodan ken ni ayat. Haanak pay ngamin nga naka-move on. Maka-move on ka babaen ken ni Derek. Isu nga aklonem. Kitaem no di malipatam a dagus ti inaramid diay ex mo kenka. Isu nga agpanunotka a naimbag, kaanakan. Dimo piliten no talaga dina kayat, lakay. Bay-am a nga isu ti mangeddeng iti dayta. Ti kunam ketdi, daydiay latta a Eugene ti adda iti panunotna. Agasem met ngamin ti nakunana ngay, urayenna kano nga agapa diay ex na ken diay asawana, ta sigurado kano nga agsinnublianda. Ania? Ken nakunana pay, a no mabalo kano diay ex na, agsinnublianda. Ay, unayen. Talaga ngarud a na-in love la unay ni Mary iti ex na, a. Wen ngarud. Nangasawa la ngaruden, ngem dina pay la iwaksi iti panunotna. Ket saan met siguro a kas karina, a. In-inutto latta siguro, a. Dika agganat, lakay. Maka-move on to latta diay kaanakam. Rumuarak man pay, love. Kuyogek ni nanangko a mapan nagpa-check up. Ala a, alaemon diay lukan, ta sukonemon idiay balayda, tapno saan a mabannog ni nanang. Wen, love. Ngem, kurang sa met gayam ti kuartak. Ay, ket ikkanka a. Inka lattan mangala idiay walletko. Ammom met ti ayanna. Mano ngay ti alaek, love? Ay, ket makaammoka a. No mano ti kasapulan ni nanang nga agpa-check up, isu ti alaem. Agyamanak ngarud, love. Talaga a nagsingpetka. Saanak nga agbabawi a nangasawa kenka. Awan ngata ti nakakita kenka a simrek ditoy hotel, Mary? Awan siguro, Eugene. Sika ketdi a. Baka adda nakakita kaniam. Di uray man adda. Didak met la mailasin. Ta nakakalugongak. Ken adda face mask ko. Ken naka-shadesak. Sabagay, uray siak. Naka-mask ken nakakalugongak met laeng tattay. Oh, kailiwkan, Mary. Ay, uray siak met a. No ammom laeng pirmi nga il-iliwko kaniam. Ngem sabali met ngamin ti inasawam. Oo, dika agsangit a. Di met imbagak kenka a pinikotnak laeng diay asawak. Ken adda tulaganta, saan? Uray addan asawak, ta sika latta ti ay-ayatek. Ken ti maysa pay a rason no apay nga intulokko a pinikotnak ni Angela, ket tapno makaurnongak. Ha? Ken tapno tawidekto ti kinabaknangna. Datanto met laeng ti mairanud no kaskasano. Isu a dika makias-asawa iti sabali, wen? Urayennak, wen? Wen, sika laeng nga talaga ti love ko. Haanko nga maibawing iti sabali ti riknak kaniam. Ay, wen, adda ngay nagkulit nga mangar-arem kaniak. Haannak nga sarsardengan. Imbagak la ngaruden nga sardengannak nga ar-aremen ngem nagkulit. Agkarasubli idiay balay da uncle ko. Asino met dayta? Kaarrubamin met laeng a, siman idiay abroad. Pangaasim, dika agpapaarem kenkuana. No pasiarennaka, papanawem a dagus. Wen, haanka nga agdanag. Awan met laeng ti riknak kaniana. Sika latta ti panalo idtoy pusok. Promise mo, ha? Saan a bale, ta mabiiten ti panagdennata. Kumapkapsuten ni Angela. Kumarkaron diay sakitna. Amangan no dinan abuten daydiay ti makatawen. Sigurado ngata? Wen, umadanin ti apit daydiay. Isu nga umadani metten ti pannakabalok. Agdennatanton. Anusam laeng nga armen ni Mary, barok. Ta kapudpudotan pay la ngamin ti panagsinada iti ex-na ket isu a kasdiay. Wen, tata, maawatak ni Mary. Ken ammok, kayatnakto met laeng. Marikriknak data, tata. Dika madanagan ta tulonganka. Kanayonko a bagbagaan diay kaanakak a mangaklon kenka. Mayat koma ngarud no aklonennakon, sakbay nga agsubliak idiay barko. Kaano aya ti panagsublim, barok? Inton umay a bulan pay met ketdi. Ala, sarungkaram iti minalem ni Mary tapno matinnag ti riknana kenka. Imposible a dimo mapaayat diay kaanakak. Iti kasta a kinapunermo, patiek a ma-in love-to met laeng kenka diay kaanakak. Sapay la koma, tata. Love, gumatangta man iti motorsiklo, ta maymayat nga ilusot iti traffic. Ania, kabutbuteng sa met ti motorsiklo? Saan. Depende iti agusar dayta, ken depende iti motor. Tay nangina ti gatangenta tapno maymayat. Ket ala a, sika ti makaammo, love. Asino diay nakamotorsiklo a nangdangas ken ni Mary, baket? Diak ngarud ammo, lakay. Nakarikep met ngamin diay helmetna. Saan a makita ti rupana. Naglokon. Asino ngay daydiay a mangimutmotor kenkuana? Dina kunaen nga adda man sabali a nobionan. Ay, diak ammo a, lakay. Ket awan met dakesna no adda manen baro a nobiona. Tapno makailiwliwag metten. Wen a, ngem amangan no ti la pakirelrelasionanna man ditan. Madamdama, lokuenda manen. Ni koma Derek ti kayatko a para kenkuana, ta nasingpet ken nagaget daydiay a kalugarantayo. Maisurom aya ti puso a kunada. Uray kayatmo no dina met kayat, awan mabalinmo. Maymayat ditoy a pagditanta, ta adayo bassit a lugar. Wen ngarud a, isuna laeng ta mabannogka nga agdrive iti motor. Saan. Madi ngamin no diay kotse ni Angela ti usarenta. Ta amangan no adda makakita. Naimbag ti motor, ta saanda unay a mabigbig. Ay, sabagay met ketdi a. Ay, kastoy latan nga kanayon ti aramidta. Iliblibasta ti agkuykuyog. Bassit la a panagurayen, Mary. Mabaloakton. Wen a, makaurayak met ketdi. Basta ti kanayonko nga ibaga kenka, ha? Dika makias-asawa iti sabali. Urayennak a mabalo. Apay, asino diay mangyang-angkas kenka iti motorsiklo, Mary? Saan la a namnaminsan a nakitami nga inlugannaka. Ket boyfriend-ko a, uncle. Asino a boyfriend-mo? Taga-ano? Kua, taga-sabali nga ili. Naimbag a no nasingpet met laeng. Wen a. Isu siguron ti kasisingpetan nga lalaki idtoy Luzon. Nay, kitaem a, ta amangan no maulit ti napasamak kenka. Madamdama, agsangit-sangitkanto manen. Haanen, uncle. Haanen. Lakay, mangantayon. Mary, umaykay manganen. Ay, apagisaw. Mariknakon ti bisinko. Mary, umayka manganen. Nay, agbakbakwar met diay kaanakam, lakay. Apayen, Mary? Ania't mapaspasamak kenkan? Inka kitaen a, masikogsa metten diay kaanakam. Ayabam ngaruden ti nobiom ditoy balay, ta kasaritak. Ta nay, masikogka met gayam, ay. Busy pay ngamin tatta, uncle. Ay, basta ibagam, ta kayatko a makasarita. Saan a mabalin a maitantan ti umayna ditoy balay. Ibagam, ta ikuyogna dagiti dadakkelna, ta pagsasaritaantayon ti panagkallaysayo. Innak man makiatendar pay iti kasangay ti kumparek, love. Agawidak met la a dagus. O, sige, ngem diay kotse ti usaremon. Ta ni, nagalis ti dalan. Tumanudo, love. Maymayat diay motor, ta iwas traffic. Saan a bale, ta agan-annadak, love. Agawidakon, pare. Itunodkan a, pare. Ta ni, nabartekkan. Wen saan, maturogkan iti balay. Saan a, pare. Kabalak. Dika madanagan. Makasangpetak a sikakaradka diay balaymi. Nay, ania't sangsangitan ni Mary? Nay, ay, diak ammo a. Ay, umayka ta sitganta. Nanay. Ay, Eugene. Apay ngay nga imbatinakami metten? Apay, asino a Eugene ti sangsangitam, Mary? Diay ama datoy sikogko, uncle. Nadisgrasia kano ket natayen. Ania? Asino a Eugene? Ni Eugene a nga ex ko. Ania? Ania ngay itan? Agsikogkan a, a balasang, ta natangken met ngamin ti ulom. Uncle, Inliblibasmo met gayam ti nakisinsinnarak iti daydiay a lalaki nga uray nangasawan. Dika la nagpampanunot metten, kaanakan. Pakawanendak, Uncle. Nagbiddutak, nagbasolak, nagpaiturayak ngamin iti nalaus nga panagayatko ken ni Eugene. Ala, awatem ti kasta a nagbanagam. Ania ngay, ket inlibasmo met ngamin ti napan nagpasikog. Sayang ni Derek. No isu koma ngamin ti inaklonmo, mayat koman ti biagmo ita. Ket awaganyo a, ta ibagayo nga umaynak pasiaren manen. Ay, saanen. Kababain. Naimbag koma no saanka a masikog. Kababain ti mangiritaw iti masikog. Psst! Oy, Tatang, asino man ti kidkiddayan ken sagsagawisiwanyo ditan? Ha? Ay, awan, adda aya. Ah, diay katulongda dita kaarruba ti kidkiddayanyo, ania? Natiliwankayo man idin. Kiniddayanyo dayta katulongda dita. Saan met a. Inisemak laeng met. Apay, maipara iti umisem? Ne, kitaenyo a, ta amangan no mabastosan kadakayo, ket kaguradakayo. Saan. Kasla kaykayatnanto pay. Ta no kasdiay a sagawisiwak, ket kasla iparangna diay legsna, ta leslesenna ti pantalonna no kua. Ania? Atapyo laeng dayta. Saan man a ti la kidkiddayanyo dita, Tatang. Diyo am-ammo dayta a babai, kidkiddayanyo. Ala, sumrekkay ketdin ta mangantayo. Ah, apay, ading, ania't sangsangitam? Ken papanam? Nagdakkel met ta bagmo, ading. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ah, ay, Tagalogka met gayam, ading. Akalako, Ilocanaka. Alam ko naman magsao ng Iloko, pero hindi perfect. Karabaw Iloko lang. Ay, kasta aya? Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano, kaya ammok met bassit na magsalita. Ay, kasta. Ngem, ania diay kunam? Saandaka a susueldoan dagiti amom, kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawaka naman a ngarud kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili, ah. Oo nga eh. Pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may maarkila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabannog ka laeng, balasangko. Kung gusto mo, umay ka pay la maturog dita balaymi. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya, ta walang sabsabali sa atin. Magkakaarruba tayo. Sige ngarud. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Wen, ala, umaykan, balasangko. Siak ti makaammo kenka. Ket pagturoganna ngay ngarud, ket nagadu a gamit iti bakante a siled, saan a naisimpa, naggulo idiay. Paturogek pay la iti siledko a, ta idiayakto salasen. Ania? Ay sus, agpatpaturogkayo iti saanyo nga am-ammo. Dikay la agbuteng. Am-ammok met ni Lerma. Katulongda dita bangir a balay. Saanda kano ngamin a susueldoan, isu a maasianak. Awan pagluganannan nga agpaili. Ket makaammokayo ngarud a. Sige ta mangiruarak iti pungan ken ules nga usarenna. Ken sukatanyo ngarud diay ap-ap ti kamayo a, ta nagrugitsan. Kababain, Tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, Nagsiselpon pa ako. Pati ako, hindi ako makatulog. Halika, ta magluto ako ng tubig. Aggatasta tapno makaturogta. Ay, ala, nakakahiya. Dika agbabain. Ipagpabalaymon wen. Ta manipud ita, bumalaykan ditoy. Ala, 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 umaykan ta inta aggatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay, wen, adu. Adda loaf bread. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto ko, Lerma? Kahit ditoy akon datar. Agyaplagak ditoy. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siakon ditoy datar, ta sika dita kama, wen? Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May naka-lock pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay induldulinko a kinabaknang dayta. Ha? Talaga? Wen, naimpedak ngamin. Isu nga adu ti iduldulinko a kinabaknang. Kuarta ken balitok. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan met pagpasueldomi kenka, Lerma. Siak ti mangsueldo kenkuana, anakko. Saanmo a problemaen dayta. Ania? Ni, ditay met kasapulan ti babaonen, Tatang. Kasapulanta? Kasapulak ti paratimpla iti kapek. Ania? Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagaget naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano, Tatang? Sigurado kayo? Kayatyo nga agnaed ditoy balay ni Lerma? Wen, nagaget ni Lerma. Saan a bale, ta adda pensionko a pangpasueldok kenkuana. Asino diay mangkukkuko ken ni tatangmo, Mina? Ay na, diay babaonenda idi dita bangir a balay a, ni Lerma. Ania? Apay nga adda dita balayyo? Innala met ni Tatang a babaonen. Sueldoanna kano. Ania? Di isun ti papanan ti pensionna. Bassit lat' agbati kenkuanan a. Isu met ti kayatna. Ket apay, paset ti trabahona ti panagkukona. Wen siguro, a. Ket no agpamasahe pay ni Tatang no kua, agpaikkat pay iti ubanna, a. Aya, naimbag man ta kayat met diay babai. Kayatna met. Paspasurot iti amin nga ibaga ni Tatang kenkuana. Lerma, kasano ngay? Natinnag met ti riknak kenka. Bayat ti panangkukkuko, panangub-uban, ken panangmasmasahem kaniak. Nagrusing ti ayatko para kenka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o hihilingin ko. Ha? Ay, ket wen, a, dayta talaga, a. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, huwag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay, ibigay ko sa'yo. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidanna ta anakko laeng daydiay. Siak ti masurot iti daytoy a pagtaengan. Tatang, nalabasan kayo itay idiay kalsada ken ni Lerma. Mayat ti holding handsyo a magmagna. Nagalas ti itsuraenyo. Apay nga agkibkibin kayo? Apay, dakes aya? Agayan-ayatkami ngaruden. Ania? Agayan-ayat nga? Na-develop ti riknami iti tunggal maysa, anakko. Isu nga agayan-ayatkami. Pangngaasim a, dika agbalin a kontrabida kadakami. Napudno ni Lerma kaniak, ket napudnoak met kenkuana. Ay, nalakaykayon, Tatang. Baybay-anyon dayta a banag. Nagubing nga adayo daydiay a Lerma a maidilig kadakayo. Apay, masiguradoyo a dinakayto panawan daydiay? Saan. Ta siak kano laeng ti ay-ayatenna. Ay, diak patien dayta. Kasla saan a mapagtalkan daydiay a babai. Lukuennakay la daydiay. Saan ngarud. Apay, dika makaaw-awat, Mina? Ha? Makiasawaka ngaminen tapno saan a ti la pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo, ta ako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, ket wen a, dayta la gayam. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, ket wen a. Dayta man ti kaykayatko kenka, ta ammom a panunoten ti masakbayanta. Agurnongta iti pagkasarta. Hindi na kailangan yang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon ketdi tayo ng para sa burial mo. Ah, ni Lerma met. Angawennak pay met. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat naka-ready na ang para sa burial mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Ala. Sika ti makaammo, mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ha? Ay, yung kayamanan ko ngarud. Gusto mong makita, aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Ah, sige. Ta alaek ti tulbekko, mahal.